Mae gen I gerdd yma sy'n eitha perthasol i'r amser. Os ydych chi wedi gweld ffilm Shock Doctrine, wedi seiliedig ar lyfr Naomi Klein, dwi'n meddwl, dwi'n argymell chi i wylio'r ffilm yna. Dyma ges i'n ysbrydoli o'r ffilm. A enw'r gerdd ydy Dilyn a Gwireddu. Dilyn Pinochet a'i arbrawf gyfalafol, y gwasgu'r clawd i'r tannu arol, Dilyn Reagan a'i beriannu cymdeithasol, y diogelu grymoedd lleiafrifol. Mesurau brist i ben draw, cyflyru meddyliau gyda thectegau braw. Dilyn Thatcher pan dagodd y glowyr, moddion y wenwyn yn creu gwewyr. Dilyn Bush pan elwodd mewn argyfwng, Dilyn Blair a'i amcanion anhilwng. Dilyn y ffydd corfforaethol, arallor trychineb a chlysurol. Cymru cyfle i wthio agenda, yn tanseilio gwlad a'i gwerthu'r cwmnïau. Agenda gydd yn neorydd frydwyr, yn anelu dewi y chwildradwyr. Yn celu elw ond y tlawd sy'n talu. Gwireddu breuddwyd, gwireddu deilfryd, gwireddu amcan Milton Friedman, gwireddu nod gydol oes, chwistrilliad moesol i'r isel i moes. Gwenau Thatcher ar ei gwely, yn gweld ei plantos yn gwireddu. Gwenau Pinochet tu hwnt i'r bedd, yn cymeradwyo mewn tawelwch edd. Yn creu chwennu ar ddatgymaliad cymdeithas. Mae Cameron yn agor y drws i'r deyrnas. Dan dwyll o degwch a dynolrwydd. Daw y pydredd i amlygrwydd. Esgus torri i greu utopia. Tri bywydau fel ffigurau. O dan y wen ffug ceir y gwir gymellion. Gwireddu'r gorffennol a'i chysgodion. Ymladd nôl ydy'r unig ddewis. Ymladd y twyll newydd hen doris. Ymladd anghyfiawnder, ymladd y gelyn a'i cryfder. Y banciau mawr yw'r gelyn pennaf. Mae brwydr fydol ar ein gwarthaf. Grymuso'r bobl i weiddi chwildro. Mae'n amser wedi dod i uno. Dilyn arweiniad y myfyrwyr. Dyma'r ergyd gyntaf yn y frwydr.